Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng rơwah ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Ră ruai, ră anai ta ƀuh lu mơneč kơ tơlơi ană ƀôn sang ta djai amăng đang tiu. Yua anŭn ta ƀuh yua mơ̆ng pă hơdră tơlơi djai anai lĕ ƀu hmâo năng ôh kơ tơlơi djơ̆ hăng tơlơi mơnuih tơ ngă kơ ñu pô. Yua anŭn kơmơi hmâo mă tơlơi pơhing anai lĕ, ƀing mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư, brơi rai pơdah rai, laih dơ̆ng brơi ƀuh thâo klă kơ tơlơi Yuan čăm ƀing hơka ƀu thâo, jing ƀing kơnuk kơna, ka ƀu sem lăng ôh jing. Anŭn tơlơi anai kiăng ta ƀuh hơdră anai lĕ kiăng yua kơ tơlơi đom hnưh, ƀôdah hăng tơlơi Yuan rŏng mơdjai, ƀơi đang hma. Anŭn mơ̆ tơlơi brơi ih lăng ƀiă kơ tơlơi video mĕt wa, kơ tơlơi sem lăng, kơ tơlơi ñu rôt tơkuai gơ̆ ƀơi phun tiu. Anŭn tơlơi ñu rôt tơkuai anai hiư̆m pă. Găl mơ̆ tơdah ñu rôt lĕ ñu đĭ kơ ñan. Samơ̆ tui ta ƀuh hiện trường anai lĕ ñu yua hiện trường giả. Kơ tơlơi anai lĕ jing ñu rôt gơ̆ ñu tơƀăk đĭ hơngŏ anai kiăng kơ lĕ gơ̆ tơ kơ pô. Anŭn tơlơi pơhing anai lu mơnuih tơ ta kơsem lăng ta Yuan yua tơ băn khoăn. Tơ đing pơñen ka ƀu djơ̆ gơ̆ djai kơ pô ôh, jing hmâo mơnuih pơkŏn djai. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video. Thâo wĕ si kơ thâo. Thâo ñu biêng wĕ ñu kăn thâo ñu čăm. Yua mơsĕ tui anŭn yơh ta ƀuh ră anai kơ ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆ yơh. Ƀing ană ƀôn sang Dêga ta djai. Djai lĕ ƀu hmâo tơhnal ôh jing, Yuan pô pia ƀu hmâo nguyên nhân ôh. Anŭn mơ̆ng pă ñu tơlơi djai anai pô anai hiư̆m pă ñu. Yua anŭn thông tin anai lĕ mơi mă ka ƀu klă ôh, mơi iâu kơ lĕ anai pô dih anŭn ñu pô pơit thông tin kơ mơi ñu ka ƀu lĕ kơ lĕ mơi ôh. Anai ñu tơlơi thông tin anai, tơlơi pơhing anai ñu gih kah mơi thâo pô anai anăn ñu hlơi. Laih dơ̆ng pô ñu djai anai yua hơget ñu djai. Laih dơ̆ng pô anai ñu hmâo đom hnưh ră mơ̆. Laih dơ̆ng pô anai hmâo tơlơi đaŏ hă. Ƀôdah pô anai hiư̆m pă ñu. Anŭn hrơi gih kah mơi thâo. Mĕt wa ah mơi brơi kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Anŭn anai Yuan lĕ ñu pơdjai kơ ta lu mơneč, ta ƀu thâo ôh, ta ƀu thâo ƀuh ôh. Tơdah ih lăng mă, ih ƀuh ih lĕ djai, hmư̆ ñu lĕ djai, ñu ih drao djai, ih drao yơh. Djai rôt tơkuai, rôt tơkuai yơh. Samơ̆ ta ƀuh hiện trường ñu tạo hiện trường giả anai lĕ anŭn ƀu năng djai ôh tui ƀing mơnuih ană ƀôn sang arăng bình luận kơ tơlơi anai mĕt wa. Tơlơi bình luận anai ñu yua anŭn. Kơ tơlơi djai anai lĕ. Ƀu ƀă ôh kơ tơlơi djai rôt tơkuai. Kiăng ta arăng lăng hiện trường anai lĕ jing arăng yap. Tui ta ƀuh mơ̆ng rơngiao anai lĕ jing ñu nao rôt tơkuai kơ pô đôč. Ƀing ñu, ƀing mơnuih pơkŏn rôt kơ anai yŏng đĭ ƀơi kơ ñan anŭn. Kơsăk hrĕ ƀơi anŭn. Anŭn kơ djai ƀơi anŭn. Anŭn tơlơi anai sĭt ta ƀuh anai ñu pô anai lĕ ñu hmâo lŏn prŏng. Ƀôdah hăng tơlơi đom hnưh. Ƀôdah lŏm ta kơ bruă pơkŏn. Ta ƀuh hơdră kơ Yuan djai črê ta. Anŭn anai ƀuh mơ̆ Yuan ñu djai mơ̆. Yuan mơ̆ djai đôč. Yua hơget Yuan ñu ƀu djai. Yuan ñu lĕ ƀu hmâo pô hlơi kiăng ngă kơ ñu. Pơ ană Đê ta lĕ Jrai ta lĕ hiư̆m pă. Yuan ĕp mơneč krah hơdră grăp hrơi mông tăm yơh. Ih mơñum ia ñu ngă ih drao ƀơi ia mơ̆. Ih ƀơ̆ng ƀañ ñu ngă ih drao ƀơi ƀañ mơ̆. Tui hluai ñu kiăng djai. Ñit ñu yap mơnuih, ƀing mơnuih ñu yua mơnuih thâo hluh kơ bruă đĭ čar. Mơnuih thâo khăp kơ ană ƀôn sang, mơnuih anŭn ñu djai. Anŭn sa ta ƀuh tơlơi anai lĕ kơ dih anai kơdah, arăng kiểm chứng anai hiư̆m pă, ta ƀuh. Mơak mơ̆, tơdah pô anai hmâo tơlơi đaŏ, tơdah pô anai ƀu hmâo ngă sat pô hlơi ôh. Sĭt nik kơ tơlơi anai lĕ jing ƀing Yuan yơh. Ta kiểm chứng kơ dih anai. Laih dơ̆ng mơ̆ng hlâo ta djai lĕ mơ̆, ană ƀôn sang Dêga ta đah bơnai gơ̆ nao pơ hma. Hiư̆m pă čăm gơ̆ ƀơi hma lŏ anai djai pơčah akŏ. Ră anai ƀu hmâo pô hlơi tơ kiểm chứng ôh. Nao hăng kơnuk kơna, kơnuk kơna lĕ gơ̆ tơ djai. Pơdah tơ djai hiư̆m thâo pơčah akŏ lĕ. Ih ƀuh. Djai mơ̆ng hma, dah mơ̆ng jơlan djơ̆ ih rơbuh dih. Pơčah akŏ ñu năng. Pơ anai gơ̆ djai hơčâo gơ̆ pơ hma bơlam hma lĕ pơčah akŏ jing hmâo pô čăm, samơ̆ kiăng kơnuk kơna ñu kiểm chứng anai lĕ. Ñu lĕ pô anai djai đôč, ƀu hmâo djai kơ tơlơi arăng čăm ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai kơnuk kơna ñu ră anai lĕ kơnơ̆ng ñu bảo vệ kơnơ̆ng dăng ană ƀôn sang Yuan ñu pô đôč mĕt wa. Ƀu djơ̆ ñu kiăng kri ană ƀôn sang Đêga ta ôh. Ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ñu kiăng ngă mơsĕ pui mơnŭ anŭn yơh mĕt wa. Tui hloi ñu kiăng mơñi. Dram gơnam lŏn ala tui hloi ñu kiăng mă. Ñu kiăng suă sôn tăm yơh mơnuih lŏn čar tơpơngư ta pô. Anŭn anai mông anai yơh tơdah ƀing ih ƀu thâo răng. Thŭn blan anai yơh tơdah ƀing ih thâo krăn tơ ih pô. Tơlơi anai ƀu hmâo pha ria lơi ƀing ih ană ƀôn sang ta ƀrư̆. Ñu rŭt tơkuai tui nao pơ hma, ñu rŭt pơ hma. Ih nao pơ čư̆ ñu pơdjai pơ čư̆, ih nao pơ ia ñu pơdjai pơ ia yơh. Anŭn anai ih ƀuh đah đŏng laih tơlơi video anai, hăng tơlơi ñu ngă mơneč anai ih ƀuh mơ̆. Ñu rŭt yơh lĕ kơ ƀơi hma anai lĕ kơ anai anŭn ƀuh yơh. Rup kơ anai. Anai rup kơ rŭt tơkuai anai. Lĕ kơ rŭt tơkuai kơ ñu yơh. Kơ ngă mă kơ. Hiư̆m pă lĕ. Tơlơi ngă lĕ. Tơdah rŭt tơkuai anai hiư̆m pă ñu năng djai mơ̆. Tơdah ñu kă hăng kyâo ta ƀu lĕ ôh. Pơ anai yơh mă ƀơi kai ñan anai tơƀăk kơ ƀơi anŭn, ƀơi phŭn tŭ tiu anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi anŭn tơlơi rơngot mĕt wa yang ƀôn sang ah. Tơlơi Yuan. Lăng anai. Anŭn anai ană ƀôn sang ta hơnai Yuan pia tŭ hoang mang rŭng răng pơmă ih mĕt wa ah. Kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Hiư̆m pă. Nao Kampuchia, djai Kampuchia mơ̆, vượt biên pơ Thái, djai pơ Thái mơ̆. Tŭ ƀôn sang, hơi kơ djai, ăt djai mơ̆, djai rŭt tơkuai, arăng rŭt tơkuai lĕ. Laih dah djai mơ̆ng ia rơpai hmâo mơ̆, dah djai mơ̆ng tơlơi ia drao hmâo mơ̆, laih dah djai pơ hma hmâo mơ̆. Hiư̆m pă ta jing lĕ. Mơsĕ anŭn mĕt wa ah. Anŭn anai mơi đuaĭ pơ Thái anai. Lu mơ̆ mưč mač lĕ kơ mơi kơ hiư̆m pă. Bịa đặt ñu yơh, xuyên tạc ñu yơh, bóp méo sự thật tơ ñu. Ană ƀôn sang ta hmư̆ arăng lĕ đaŏ Đêga ta, đaŏ Đêga ta mơ̆. Hmư̆ arăng lĕ mơnuih sat, lĕ mơnuih sat ta mơ̆. Tăp năng rai pơ Thái lĕ mơ̆. Huĭ arăng pơdjai yơh. Rai pơ Thái anai 2 thŭn, 2 thŭn. Anai glĕ dơ̆ng yơh. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô hlơi ñu jing. Jing tơlơi hơdip ñu mơsĕ angin đôč jing. Mơsĕ jơlah ia, pơh nao pơngŏ, nao pơngŏ, nao pơyŭ, nao pơyŭ. Ñu ƀu thâo krăn ôh ñu hlơi ñu jing. Ñu ƀu thâo krăn ôh arăng pơdjai ñu. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ñu đuaĭ pơ Thái ñu lĕ arăng kiăng pơdjai ñu. Mă lŏn ala ñu, tơjuă tơlơi đaŏ ñu lĕ. Samơ̆ rai truh pơ Thái hiư̆m pă, đuaĭ glĕ yơh. Anŭn ană ƀôn sang ta hơnai ih ƀuh yơh. Yuan rŭt tui tơkuai yơh, pơdjai tui yơh. Čăm nao pơ hma, čăm pơ hma, nao pơ čư̆, čăm pơ čư̆ mơ̆. Tăp năng mă hma ta mơ̆. Nao krư̆ ta dơ̆ng mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Yuan pia bằng chứng sống hơnai tui gah anih ƀôn Y, ƀôn Y tơ Krông Pa. Ih ƀuh yơh. Hma kơ pô kơ mơ̆, nao krư̆ pô kơ phak prăk tơ mơ̆. Nao krư̆ pô dơ̆ng hiư̆m pă ta mơ̆n. Anŭn anai ƀuh rup kơ dơ̆ng, rup pô kơ kơ Dak Lak kơ mơ̆. Hma kơ mơ̆, pơ̆k kơ mơ̆ hiư̆m pă, nao rŭt tơkuai kơ dơ̆ng. Yơh lĕ ƀôn phŭn tui tui hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi anŭn sĕt tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang Đêga ta brơi ta pơmĭn bĕ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip kơ ta pô hlơi ta čang. Gơ̆t ta jing. Ta hơdip brơi kơ hlơi. Anŭn anai Yuan ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ ñu ƀu thâo huĭ kơ bất cứ kơ pô hlơi ôh hăng tơlơi pơhiăp. Kơnơ̆ng hăng pơphao yơh ñu huĭ mĕt wa. Hăng grăng yơh pơtô yơh ñu huĭ. Kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp nao nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo ƀu hmâo ôh. Ih nao tôn giáo, ñu nao tôn giáo mơ̆, ih nao nhân quyền, ñu tôn nhân quyền mơ̆. Kơnơ̆ng pơtô yơh ñu ƀu thâo weh ôh. Ngă bĕ ƀôn sang ah. Anŭn tơlơi mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, mơi ƀu djơ̆ pơsur tơ ih ôh. Mơi tlaih laih tơkai tơngan tơ ñu. Pơ tơ ih ră anai dŏ hơdip, brơi tơ ih răng bĕ. Pui ƀơ̆ng ih pô, pơkơdơ̆ng ih pô, anŭn kah ta thâo mă bruă. Anai lĕ arăng nao tơm ak, pơdŏ Yuan ak mơ̆n. Dah arăng ruai tơlơi đaŏ anai ñu brơi anai ƀing ană ƀôn sang ta yơh. Hlơi, gah Gia Lai, brơi Siu Kim. Gah anih Dak Lak, ơi Sdrak, ƀuh yơh. Ơi Sdrak anai hmâo huy chương vàng đàng hoàng mơ̆, ƀuh yơh. Ruă ruai tơlơi đaŏ hmâo huy chương mơ̆n. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta dơ̆ng, riêp plư ană ƀôn sang Đêga ta pơ Thái anai. Mă anai rah lian lŏm. Ih ƀuh yơh. Y Lương, anai, Dak Lak, ih ƀuh. Ƀuh mơ̆ Yuan ñu rai. Ƀuh mơ̆ Nguyễn Phú Trọng thơ rai. Ƀuh mơ̆ Nguyễn Xuân Phúc rai. Ƀuh mơ̆ ông Tô Lâm rai. Ƀuh ôh arăng brơi dăng ta, ngă dăng ta lĕ mĕt wa. Anŭn tơlơi anai ih ƀuh klă thâo pơhiăp yơh ră anai. Mă lĕ ngă krŏn gă, mă krŏn gă čŏng lĕ mơ̆. Anŭn ră anai ta pơngă dăng ta pô yơh ră anai. Anŭn thŭn blan anai dah ih ƀu thâo răng, ih ƀu thâo mĭn, djai tơ ih djai, djai kơnung yơh. Anŭn brơi ih răng yơh tơ ƀôn sang khăp ih ah. Abih bang bruă. Mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ mơi pơsur tơ ih, ƀu djơ̆ mơi prung tơ ih ôh, mơi kiăng tơ ih thâo ƀuh kơ tơlơi Yuan ngă sat anai. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih kơ tơlơi yet leh bơni ƀôn sang khăp ing, khăp pap tơ ih sem lăng kơ tơlơi rơngot ană ƀôn sang ta Yuan ngă. Ngă hma, pơdjai pơ hma, ngă nao pơčư̆, pơdjai pơčư̆, nao pơia, pơdjai pơia. Lu bruă ñu pơdjai kơ ta pô. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet leh bơni abih bang.